Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwaita nane ba. Pali zinthu zina sizofunika kuti chichewa chizikhala ngati kuti chuthawa-thawa. Ngati kuti Malawi tilibe nzeru. Mena ndichita sovula magalasi kaya. Ngati kuti Malawi alibe nzeru. Zidawatera. Dziko lathu lafika pa Jabuti khala ngati kuti galimoto mabreka aduka ikungoyenda yokha sakudziwa kuti ikathera pati. Pamene tayimirepo kaya mwala kaya ndi mwa munthu kaya ndi mwa ndani ikayima basi. Aliyense angochita zimene akufuna mu nthawi yake. Ngati kuti kulibe mtsogoleri kuti chete ngati mtsogoleri palibe. Inu apolisi akumenya munthu. Ame alipomwepo. Apolisi alipomwepo. Mfuti zawo agwira mmanja chonchi. Ndikumaponya matie gas basi. What are you saying? Ndikumaponya matie gas. Akuti anthu abalalike koma akumenyedwa ali pamapanzi mwawo momwemo. Iya isitu kuadziwa mamenyawo ndani. Inu palibe anavala mask pamene paja. Galimoto inali pomwe paja munaiona. Mpaka na galimoto yanyamuka nkumathawa somwena nkumapita kwina kwake. Tidzira polisi analibe magalimoto. Tidzira polisi sakudziwa zimene zimachitika. Let's be serious. Yeah. Taoneka uchitsiru kwa maiko anthu ena taoneka uchitsiru koopsa Malawi. Ati nkukapeleka statement ya polisi akuti yayi tidakafufuza be maina anthu. Are you serious? Don't you think a police amene anapenda pajama dziwa kuti anthu ani ndani? Ama mwanawo mabala momwemo. Akuwadziwa. Amakatenga somwena sokena kake pang'ono amakagawira ako pang'ono kandalama. Omwe wa polisiwo. Tabadwa lero chani. What I'm telling you chilungamo chake ndichoona ichi ndipo it's straightforward. Dziko la Malawi kulibe mtsogoleri basi. Chikuenda chokha chinthu chichingotere. Ndekuti ngati train icho kuti sikumona ndi driver yemwe, driver wakomoka chikungoyenda abe basi chikungopita. Sitikudziwa kuti chikathera nakala, chikathera kuti kapena chikatheraso mu ocean. It's very sad Malawi. Ndimakumbuka mawu amana nena agogo wa chair Bakiri Muluzi. Nthawi nake mbuyomo amanena kuti running a government is serious business. It is very serious business. Amanena mawu amene ajawo ife kumaona ngati kodi vendor akuti chani uyu. For nthawi imene timadziwa kuti akulu aja kalekale anali vendor. Anabwera mboma iya inkuchita njira yawo zinthu zina nkuyenda zina nkukanika mmene zimakhalira. Komano apapa palibe zokuti chabwinoko ndicho abale anzanga kulibe chabwinoko. Kulibe. Akuba akungoyenda chiyendere mmene angafunire. Angochita aliyense angochita zake ngati dziko lija tingogawana aliyense atenge mbali yake tingoti agulitsako mbali tengako iweyo mbali yako kapena tingogulitsa chidzikochi tigawane ndalama. I'm telling you people, ndikuyamba izizi ndikupsya mtima. Kuwawidwa pasi pa mtima kumaona pa tsiku limodzi lokha. Mwina ndimalandira ma request oti tigere ni ndalama. Chonde tigere ni ndalama zinthu zavuta. Munthu akuyankhula chito mveka kuti akuyankhula choka pasi pa mtima zinthu sizili bwino ana afuna angodi yako ana pa nyumbapo. Iya sizili bwino ine mukalephera kutero ndoti ndigona ninjala. Nkumapeza wina wazelu zake alinda abale yake. Iya boma ndilomwe. Boma ndilomweri. Iwe chitsiru. Ndipo galuba ako ndikuuza chilungamo. You cannot keep on saying zinthu zokuti anthu akufa, anthu akupwetekeka, anthu akusowa pogwira, panopa ena anthu angodzimangirira palibe nthawi imene in the history of Malawi imene anthu adzipha kwambiri amuna ndi amayi omwe. Kungodzikwedza.
chifukwa pogwira sipakuoneka. Iya ichabwino kale chisoso chimamera kudimba, chimamera mchire, timatola zimene zija, koma panopa palibe kuti kwakunkha munda wa ndani. Munda monso akunkhamo okhaso aini yakewo. Things are so bad. Tisanamizane. Chifukwa inu ndine tikumva mtendere. Iya tikupeza kuka chakudya. It doesn't mean alesa kudutsa nzomwezo. Things are very bad in Malawi. Zinthu zaipa. Zinthu zaipa. Tisanamizane zinthu zaipa za nyasa. Security kulibe. Anthu angomenya amene akufunira. Kuyenda ndizikwanje inu indine titaenda town muja, town ya Lilongwe ola ya Blantyre ola ya Mzuzu. Kuyenda ndizikwanje apa sakugwira pompongo yenda usanafike ndi pantunda pomwe. Ndi acha kuwaona kuyenda ndizikwanje zija. Awo pachani kapena dzina kuti tilibe asilikali, tilibe apolisi, osali ni mantha. Osenga mantha akuopa kugwira anthu kaya ndi 50. Tili ndi asilikali ngati mu Malawi. Operation sebweza nife tinaliko tu. Kuna tuluka asilikali chonchi. Ndinali ku secondary school nthawi imene. Chonchi kuna tuluka asilikali osati masewera. Zinthu zonse zinathera patipo. Ndipo kaliphere anthu 50, anthu angapo amene akusokoneza zinthu. Ndi udindo komanso amene ananena kuti mawu are right kwa masuliro na kuti udindo analakwitsa. Tingamane udindo no. It's a right of every Malawian. Kuonetsa kuti zinthu sizikuyenda bwino. Right, freedom of expression. Kunena kuti iya zinthu sizikuyenda bwino kuvomera koma anthu akukanika kuti anene chifukwa akufinyidwa, akuopa kuti mawa ntchito itha, akuopa kuti mawa akangozindikira kuti apanga kamulandu kosadziwika bwino amangidwa. Anthu kumangokhala mamantha MCP yomwejo yakalekale yabwereranso. Iyayi mwina iyi MCP njosiyanako, iyayi mwina potawa ngabusa abusa analowa ndale. Ola adakhala munthu wabwino chotani mu mtima, koma akafika pakati pa nkhandwe ndi mikango ndi anyani amauza kuti mwafika pano tulumani ngati simuchita izi. Ndi aliyense akafika pa udindo umene uja ngati simamuna, ngati siwolimba mtima, amapezeka kuti angokusa sochita kumangobayizika muchilumbu kamati kuhangaika kuponda apo osadziwa chochita ndi dziko. Chidziko chicha ndikulira mamuna tachephule iwe tachichotsepo mpamoto tasiya chabwino ngati chakanika asirena amene angakwanitse. I'm saying this out of a mtima wawidwa, mtima wachisoni, mtima wa misonzi. Ndinali ku Malawi last year. Mwina anthu amona ngati kuno ndabwera zaka zingapo zapita zayi ndabwera chaka chatha chomwechi moyo kungosintha umasintha nthawi yomweyo. Chauta naona kuti mwana anga nichotsepo apa ifo ziuchitika yapa. Kadziko kamene kaja ndinamba kunena close to 6 years ago. Nthawi yonse osa Kristu titasonkhana anthu kumati ya itivotere Kristu nzathu nauza ndati that's not the right thing to do. Si chinthu yanzeru kuti ukangovotera munthu chifukwa iti ndi Kristu nzako. Chimene chinatipweteka Malawi. Ola atakhala Kristu aliyense amapunthwa, aliyense amalakwa, aliyense amabuda mchitumbuka amalakwitsa. Ndena yeso ni munthu amatogulidwa. Inu ndangati mungakane 2 billion yabwera mu account mwanu. Iyayi mupangeza kuti zakuti. Zimafunika mamuna okuti akunena kuti ayi. Tsogolo la Malawi likhale patsogolo. Ine ndi banja langa tikhale kumbuyo. Tinabwera pano kudzatumikira. What is happening at present in Malawi? Tinene modeka ndipo mofatsa. Tikapanda kusamala dziko lathu silidzabwereranso mchimake zidzatengera anawo anatu kuti mwina zinthu zakonzeke. Ndikuwuzani amene mundidziwa ine mantha ndilibe. Anthu amapanga zinthu kufuna kuti andisokonezere zinthu kulaya inkuluyi ena anapengetsedwa inu angapengetseni ndani ine chitsulo chanjanji. Ine bana anachokera ambuye mpana nachokera so ine magazi amodzi tonse akumwamba timalankhulana ndi ambuye basi. Koma chifukwa chokuti ena ake akufuna kupanga no asokoneze zina zake amafuna kuti ayi tasiyene awo msamvere mutu osugwira ngogwira kopya
That's the reason why we run our families. That's the reason why we run our businesses. That's why City madzi Paulo zindu zitafika po ningina. Zitafika po wawa. Foti madziwa kuti pomana tinyotsa chauta. Mpatali kopya. Kwa tsala kunkochepa. Nditi kama unikira nacho nchi sikumakhala kuti kapena sanje. Ayi, ino sindana munthu. Pali banga ndadana naye, sitilankhulana chifukwa chokuti anandilakwira kapena namlawi. Ayi. One thing I know. Chilungamo. Kuchinena mmene chilili. Kufotokoza mmene chilili. Ngati uli nane vuto nawe so unene. Ine nimakhala moyo wapa ize palibe angadzana medziko la Malawi kuna kuti ayi awawa chifarana pita kumene kuja ndiye panopa akupanga matukutuku palibe za matukutuku tinamafinyidwa ku Malawi kuti ukambe chilungamo chimakanika olo munthu chitawira chotani kutukusira nkatimu nkukanika kulankhula wekha munthu just because ukudzondekalankhula atumiza timakaushikitawo atipeza ndithu pa bala kaya atipeza kuti atumiza anthu ajakhala ngati anzathu kenako ayi simudalankhule bwino kwe kupita umene kuja anatukwa na boma no timalamulo tinaketalowa pakatipa tosadziwika bwino mpaka na anthu amakagona nazo undende chifukwa boma talekerera Malawi tatenga mphamvu zambiri takapatsa anthu aja tatenga mphamvu zambiri timampatsa president timapatsa anthu a boma akangokula mimba ndibwerenza samama amenewa kuti kungokula mimba pang'ono kukhala nka COVID sindiye kuti munthu uyo ngwabwino sikuti munthu akagula kagali moto nkumanga chinyumba chachikulu ndiye kuti mulungu amagwirizana naye kapena mulungu amukondera ayi ena ngakuba ena amatumiza anthu azikwanje mu nsewu kuti akalepheretsa chilungamo kuyenda namiwa sana bwere ndi anthu azikwanje namiwa sana bwero zasokoneza namiwa anakapempha tikufuna tipange mademo ifeyo iyeyo amene akuyendetsa electoral commission asiye chairperson. That's all. That's what namiwa did. Namiwa said ife tikufuna kuti uyu achokepo smartmatic sitikuyifuna akunena ndi anthu Malawi inu mukakamira chana aboma iya ife tasaka chomweche ndino ndani inu ndani kuti musaka chimene anthu akukana kodi mukhala pa udindo simesana kuyika ndi anthu wokuti muamvere zimene akufuna kapena malowerapo nzeru zanu luntha lanu kapena zofuna zanu. As long as Malawi is called Malawi government, as long as pamene mulipo it's called Malawi government, you have no right kupanga chimene mukufuna noka. You have to do zimene anthu akufuna. Anthu amene akutumani anakupatsani mphamvu. It's painful ndizopweteka. It's very painful. Pena umakhala pansi kuganiza kulingalira bwinobwino ena pompanda ayudremu ena MCP ena ayudefu ena kaenda afodi ena kaenda zipanizina ena amanganya ena ndajani koma ikamafika nthawi ya zisankho tatiyeni tiganize mwanzeru kaya simuvotera chipani cha ine kaya muvotera cha yawo koma tiyeni tiganize mwanzeru chifukwa pamene wafika Malawi ndikuuzani sanati kungodutsa papa ndi zijama panga anthu zili ngati kuti anthu akukonza msewu kena kungoyika zimabala kuyikamo mabala kungokonza muja monongeka muja ino mziona ngati zinthu ziyenda bwino kena kono pakangopita nthawi mabala oseaja kutsekukaso msewu ngonongekeratu aliyense akamapita nthawi ya kampeni amafuna akonze zinthu. Ino simunaone ba president akamafuna kudutsa anthu amangomata nsewu jango konza basi kukonza apo ndi apo kuti a president asadziwe chenicheni chimene chikuchitika pa background mudziko. It's what is happening panopa. IMCP akwesa kuti apange tizikuta tachangu mwina mpamene patachokera kampeni yathu it won't happen like that. Amalawi tinatsekuka maso, Amalawi tinadzuka, Amalawi tikudziwa chimene tikupanga. Chonde. Malawians, let's think very, very critically about this issue. We're getting to elections. Anatusuntira kamera jemali yathu. Mulishani. You understand what I'm trying to say, Malawians, ndikunena kuti tiyeni kaya maudana amene tinawo kuti ayi
Metaphor sinema nkonda kaya Peter Sambu sinema nkonda kaya sitima mvana pakuti kaya amafuna akhale ngati ndani ye uja tadzisiyani uko zilibe ntchito izi zopita tikukamba za tsogolo la anathu anawo tsogolo mibado ikubwerayo maganizo malingaliro mfundo zimene ngamange pano zathandiza Malawi apita patsogolo tsopano mangoganiza kuti ndijeretu ndizija munthu amathangopita anankumalira mbuyo muno sizimakhala bwino choncho tiye tikonza Malawi nthawi ndi iyi simawa ndi iyi nthawi yake yakwana walk around tapita ni makukamu pita ni midzimu pita ni matownship tapitani mukafufuze kwangofunsa kwa anthu 10 oka kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji mdziko muno pa anthu 10 ngati angakuze ndiko ndiuza kuti zinthu zikuyenda bwino mwina ndi mmodzi ndipo mmodzi yokuti ufufuze ndalama kumene akudzitenga siku ntchito kwake even ngati wa business akulira nanga amene ali pa ntchito akulu anthu timalira atudziko nthawi zonse timadandaula zinthu sizikuyenda koma nthawi ina zimakhala zikuyenda koma tikumbita pa mowa koma zinthu sizikuyenda koma ugula mowa wa 1500 1800 kumene kuja sikuti nkusayenda yayi ndiye kuti unena kuti zinthu pena pakizo koma anakudzafika pa chapo tino anthu babala osaoneka kwa ino okumamuwa anthu osaoneka kuti akulu mukubwera ndili busy lero ndikagwira ntchito sagwira ntchito timadziwa kuti lero loweruka sagwira ntchito amene uja koma because zinthu zafika poning'ina people have got to adjust moyo wawo mwachangu tayesesa kuti tipanga adjust ngati timaononga 500,000 anthu abwera pa 100,000 akuti ndikangononga uko ndoti nditheratu galimoto yeniyeni ndikuchoka Malawi chaka chatha anthu amatha kugula galimoto yabwinobwino 5 million pano pakayang'ana galimoto omweyo ndi 12 million kupita uko ndi wina wake osazindikira akuona ngati kuti zimene zili normal si zili normal that's not normal it shows kunena kuti ndalama yathu yagwa 100% ngati inali pa 5 million galimoto yafika pa 10 million kapena pa 12 million ndiye kuti yakwera ndi 100% plus kutanthauza kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino chagweratu chaonongekeratu koma poti wina ake safuna kuti amvetse zimenezo basi ndiye vuto lathu we don't want to hear we don't want to listen timankhala kukakamira chipani chokuti inu chipanicho simakolo anu chipanicho anakonza ndi anthu ena ake tiganize Malawi patsogolo Malawi apite patsogolo first thing Malawi put Malawi first ponya vote yanu put Malawi first pochita chilichonse put Malawi first ndinafotokoza tsiku lina lake kani dzulo limeneje pa post yanga pa Facebook ndanena kuti zimene zikuchitika ku Malawi mwina zapuyelanso zimene zinayambisa nkhondo maiko ena ku Malawi zafikapo ponyasa pomachita zinthu muonetsera ulakwira anthu ulakwira dziko ulakwira chuma cha anthu nkumadzionetsera ukhumucha all I'm telling you people Amalawi anzanga if we don't unite ngati silibwera pamodzi mu umodzi mtima voti imakhala mu mtima mwa aliyense payekha voti ni mu mtima mwanu koma I'm telling you this chikundiriza chifukwa chokuti tatsala pang'ono kuti tikavote anakhala ambuye andipatsa mwayi kuti ndibwere kudzavota nkadadzavota koma ndithu anzathu ena kunoko anzanga ambiri anyamuka ena anyamuka last week ena anyamuka mwezi wa Mawa they are coming uratani adzavote because they want to change zinthu tithandizane kusintha zinthu sizili bwino things are really bad at the moment ndikuzana Malawi tizuzana za nzeru tizuzana zoona tikapanda kuzana chilungamo tidzapwetekeka limodzi uwu ndi moyo aliyense kochepa makapezako kama nkwana koma panopa ndikochepako sikakupezeka ndaona anthu akuba every time ukapita pa Zodiac online times online
upita ma newspaper, the first thing umamva kuti akutaba kwakuti chakuti chachitika, akutapha kuti chakuti chachitika. Umbanda wafika pa all time high pokuti anthu sakuopa akudziwa kuti ndafa kale ndikapanda kukaba ndifabe ninjala nyumbamo ndiye kuli chani ndine ukufa kale kuli bwino ndingopita ndikaphwanye nyumba ya munthu kuli bwino pita ndikangobaya wina wake ndikangomulanda kabaza wake ndikagulitsa ndikapeza ko kandalama kuti ndidye kufika pamene pajapo mponera kuti palibe mtengo gwira palibe tsogolo limene anthu auliona ndende udindo wa inu ndine tipanga chisankho choyenera chokonza dziko lathu chokonza zinthu mezi uyendera kwathu ku Malawi ndikuuza na bale anzanga ife tili muliyenda muno kubwera so muliyenda muno chifukwa tili ku Malawi kunavuta timasowa pogwira sukulu napita ntchito timayidziwa so kwambiri koma kuti ukayipeze ntchitoyo inafika paja povuta kudzota I think panopa kadziko kakaonongeka fakuti akutenge ntchito yomweyo kuli bwino atenge msuweni wawo atenge mwana wawo atenge mwana wa sisi awo zafika pano ku Malawi munthu nkumacho kwa sukulu ma degree ako mwana iyayi mwana iro apanga nursing kodi ndi akagwira chipatala chanji ma private iso agwira ini yake manesi ni madokotala iye akapeza ntchito kuti iyayi mwana anapita ku technical wabwerako kumeneko ntchito salembedwa iyayi afuna zipangizo ayambeka business kake zipangizo azitenga kuti munthu sanagwirepo ntchito makolo ake ngosauka zinthu siziyenda bwino ngakhale malipiro sayenda bwino kumauza mukakumana nawo chonde kumauza ino achimimba ziwendelani inuyo bwanji mfumukepo sino yamba yapa kumauza abusa tima kukondani inu mulungu anakuitanani ndithu koma izizi simayitanidwa anu kumauza amene wadzimva kumauza kuti sikuti yayi kapena Malawi libe tsogolo ili nalo tsogolo koma silili mwa inu kumauza adzimva kumafotokozera pompa tatimva ayambitsaso makadi pompa tatimva kuli ayufi tiyangopitiriza khalidwe lake lili Malawi uyuyu timva kuli ayufi tayambolipiraso makadi kulowa unsika iya mzimayi kulipira kadi ndila mwana amene ali mmimba ndi amene ali kusana ziyambaso ku Malawi iko ndi MCP ikuonetsa mawanga ake ikuonetseratu ndi MCP singa MCP sizingatheke chifukwa maziko ake anamangidwa poipa polakwika ponyasa poipa polakwika ponyasa adziwa ine yake chimene unena aine yake MCP saoneka koma timadziwa chifukwa Jumani anayesapo kulankhulako pang'ono atangoti kulankhula mwana wa ine yake basi osadzika bwino zinthu zosayenda so bwino mwana kulankhula ine katundu indi wanga ndi wabambo wanga ine bwanji tikayezese magazi tionetsane kuti ine ndi mwana wa akulu wa Jakho uyo wapita mwana ndowuzani telling you tikapanda kusamala akala mwana wanu tikapanda kusamala akala chimoli anu tikapanda kusamala akala amuna anu ndakazi wanu tukamba pano kodi report ya ndege sinatulukebe natulukatu kulizi ndifo pepera Malawi ndife zidzete visiru tugulitsa dziko tuliona nyamara anafa nyamara bwino tsogolo la Malawi linkaoneka ndithu ngakhale a president atopuma anaganiza kuti yayi mwina dziko liti kumusira munthu wazeruko IMPM anaganiza kuti yayi mwina panopa timusire nyamatayi apa ngazo atakoti nyamata uja zinthu za bwana IMPM anadzukanso amene analiko akuti yayi I think apa ndibwereso nikakonze chifukwa hope ya Malawi yapita amene nimaona ngati ndingamusire udindo zero anali nazo adadya yenake siru wadziwa ndani adadya kaya na imfa dzina lawo kaya ndani adadya
sizokhala bwino zinthu sizikuyenda Malawi anzanga, tisanamizane, sizikuyenda. Bola kwa ife mina tikathamanga kuno mbuya katikomera mtima tagwira pakuti ntchito nkumati yayi kawani miliyoni yaka achemwali kapena ndani akuti taona nikoni pogwira panopa nthawi ina yake ku Malawi sizingatheke ndikuwuzani ku Malawi kuti munthu ndi anthu ochepa mwina ka percent ndikochepa kamene kakulandira ndalama 5 million 6 million mwapita tsogolo 2 million mwapita uko ochepa kwambiri. I'm telling you, dziko la Malawi, I'll tell you one thing. Chimene ndimachiona chimene chauta anandilola ndibwere kuno sikoyamba. Chimene chauta anandilolera kuti ndifike kunoko kudzakhala mu nthawi ngati imene iyi. Malemu kamuzubanda kanena kuti kuyenda ndikuphunzira ankafuna kuti ndidzaone mmene amayendetsera anthu wa zinthu zawo kuti dziko lidzikhala lolemera chonchi amapanga bwanji. Ali mafactory ali machani zonsezo ali nazo. Ndibwere ku mfundo iyi pepani. Tikambe ngati Malawi in general tili ndikayerekera uranium mine. Mmadziwa kuti uranium amene alukalonga ntchito yake ndi chani? Mukudziwa chimene akumenyera na mayiko ambiri, akumenyera na katundu wake amene uja naye. Mukudziwa zimenezo? Katundu yaliko ku Malawi uranium. Kodi simulauza aneba kuti ndili pa live pa phone pomwe pa sindili unyumba ndiupangira phone yomweyi ndi ndikuwuzani zakayerekera. Tilakapeseka kuti uranium uja tampanga enrich, tapanga factory pompaja, nkuyamba kupanga magetsi athu osati zida za nkhondo. Magetsi athu bwinobwino Malawi yonse kusiya zimene za Eskom ndikupanga panozi kapena kungopanga invest ku uranium uja nkupanga ndithu magetsi ku Malawi kuja mukuona ngati dziko linakhala pomwepo. Wazirira apa? Waziri patali magetsi akuyaka daily mafactory anakayambano kugwira ntchito angakhala azungu anakabwera ndi mafactory yawo akudziwa kuti magetsi ngodalirika sangazime wamba. Panopa amaganiza ati munthu akapanga invest ku Malawi kuti kodi magetsi mene amachita kupanga ngati oyeza ngati parafini ndikayike ku company yanga kupa production iteka kunoko it's non-stop magetsi, non-stop madzi, mabilioni ndi ambiri ndithu. Komano chimene ndikuyamba nchakuti amapereka mpata kwa aliyense amene akufuna kupanga za industry, akufuna kupanga za ukadaulo wa manufacturing, chichewa chake chunitawatawa. Koma ndikunena kuti we can come to that place as a Malawi, as a country, as Malawi. We can come to that place where we can use Lake Malawi ndikumapanga manufacture tin fish yathu ku Malawi konkuja kumaponyamo ndithu somba zili Malawi muja nkumagulitsa kunja kumatimakanika zimenezo chifukwa chokuti wena wake chimene amaganiza kuti akathandiza Malawi nkummangira nsewu Malawi utalibiso galimoto. Wena wake akamaganiza kuti ndikapanga chitukuko ndekuti ndagayire 500,000 amfumu auza owatsatira mmudzimo kuti munthu koma ameneyi ndale zo cheaper, very cheap politics. Zimezi matipweteka Malawi. Very, very cheap politics. Tiandi zisinte. Tiandi ndone tsogolo la Malawi. Tiandi maso watu walunjiko tsogolo. Maso watu lidziona kodi tupita kuti. Tachoka pati. Tili pati. Kodi zinzona. Kodi mphamvu zanga ngati citizen wa ku Malawi ni zotani. Kodi chimene amakanizira kuti anthu akumane pamodzi apange mademo nchani chifukwa amadziwa kuti mu umodzi muli mphamvu. Sikuti amamambitsa mademo ngopusa ambuye anangompatsa kudzodza kamenanso ndalitso onena kuti athe kubweretsa anthu pamodzi ndi angati pagulu lathu panangabweretsa anthu pakamodzi chonchija umene uja ndi ndalitso paderadera. Ndiye wopanga wayambitsa kuyambitsa kuja sikupusa amakhala wadzika pa mpeni khosi lake lili pa mpeni atakufa nthawi iliyonse. Koma chifukwa chikondi cha dziko lake amadzika pa mpeni paja. Ife tepazara ife imene kusitipita nawo. Iwe ndamene kulira iwe kuti malipiro akwere. Ukanika bwanji kupita ku mademoko. Iwe ndamene kulira kuti zinthu zisinthe. Ukanika bwanji kupita ku mademoko. Zona zimenezi.
zoona zimenezi. Malawi ndi chizolowezi chokuti kanthawi ka kampeni kale samapanga zimene akuganiza mmutu mwake. Amati mmene waimveserera. Koma pakangodutsa penepo anthu amakhanga tikugwirizana. Ya koma zinthu sizikuyenda. Iwe wadziwa lili sizikuyenda iwe. Nthawi ya kampeni tinkakuuza kuti izi usapange. Awawa ayi koma simunkamva. Munkaona ngati ineyo ndiye ndi wanzeru. Ine ndiye wanzeru. No guys please. Nthawi zina even nzeru za ine zimachepa. Pali wina wake ndi makafunsira nzeru. Ndi nzako akamakuuza kuti apapa paipa mvetsera bwinobwino. Sijufari ndo wakwanu kunchinji kunchisi kudowa kapena kwa sungu kapena kuchani huku kumulanje kapena kumangoche kapena kunzuzu. Ayi simbale wanu. Konda dziko lako, konda Malawi. Ambuye udalitseni kale madzulo pambana. Likonde ni dziko lathu. Ndikomweka kamene tinako sikazasintha. Ambuye udalitseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.